สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh laˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ awˬ k'o le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. Loꞈ la leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o le. Gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, taˇ luˇ piˇ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ ve chi kaꞈ le, piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ le, haꞈ yuˬ ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui hpu shi piˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le piˇ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ pehˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ, awˬ viˉ ma naˍ bawˬ lawˬ kawˍ le, awˉ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ gaˬ la lawˬ le. Teˇ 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 feu laˇ ve le, la-oˬ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Laˬ gaˬ leh kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve le YouTube hpawˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ g'a chehˇ ve law k'o lehˬ le, awˬ to kaꞈ chehˇ sha leh, nyi ma htawˇ kaꞈ le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ g'a chehˇ ve mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chaw paˉ oˇ paˉ-oˬ ve sa taˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve sa taˇ hpehꞈ ve naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, nyi ma suhˍ. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ la mehˍ. Ngaˬ oˇ ve te chehˇ leh awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ leh. Le, sawˉ pawˍ k'o, ngaˇ law k'a ca tawˍ e dawˇ a ve k'oˆ ma le. Sawˉ awˬ k'o le. Ngaˇ law k'a ca tawˍ e te a ve mehˍ le. Ngaˬ mehˆ nyi ehˉ ca g'a laˇ k'o, hkui lehˬ mehˍ leh te caˇ le. A le. Ngaˇ law k'a ca tawˍ e te a ve mehˍ. Suhˉ pawˍ law k'o kanˉ maˇ te-o le. Kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ jehˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ mehˆ nyi ehˉ ca e leh le, hkui lehˬ mehˍ leh te fawˉ caˇ dawˇ ve k'oˆ ma le. Suhˉ pawˍ law k'o, hkui lehˬ mehˍ leh te caˇ le. A hpiˇ a leh hk'a dehꞈ kuiˉ leh hpehꞈ shehˍ leh te caˇ. Oˬ le, tcuhˇ g'uiˬ kaꞈ tawˆ jaˇ. Ngaˬ mehˆ nyi ehˉ k'awꞈ la k'o le. Laˇ huˍ yaˇ meuꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ ceˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ meuꞈ ve caˇ tuˬ ceˇ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le chaw paˇ oˇ paˇ oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le chaw paˇ oˇ paˇ lo ve. Choˬ paˇ oˇ paˇ oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, yaꞈ nyi hk'aˬ kaꞈ ca guiˇ tuˬ aˬ oˬ le. Iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ oˬ laˇ. Iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ oˬ laˇ. Hk'a dehꞈ te mehˍ, taˍ nyuꞈ muiˉ la mehˍ le, iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ tuˬ ve lehˬ. Iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ oˬ laˇ le, yaꞈ nyi le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve aˬ, lawˬ k'aˇ haˉ k'aˇ awˬ guˇ e ve ceˇ le, haw jaˇ ve htaꞈ pa taw aˉ hk'aw chehˇ a k'o le haw jaˇ leh. Yaꞈ le haw ve yoˬ le, chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Lawˬ k'aˇ haˉ k'aˇ awˬ k'e k'o a tcuhˉ hkeh ve le. Chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Haw ve k'oˆ ve lehˬ le, a lo, ca k'oˆ maˇ peuˬ le, haw ve awˬ shaˉ le. Haw ve awˬ shaˉ lehˬ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le. Chi teˇ hkui choˬ paˇ oˇ paˇ oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ law daꞈ chehˇ ve mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ chehˇ ve mehˍ. 320 g'aˇ gaˬ la oˬ law le. 323 g'aˇ gaˬ la oˬ law le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le. A lo, Facebook hpawˇ nyi a k'o hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ lawˬ k'aˇ haˉ k'aˇ awˬ ngaˇ law k'a tawˍ chehˇ ve teˇ mawˬ k'oˆ ma. Caˇ tuˬ caˇ chehˇ ve teˇ mawˬ k'oˆ ma le. Laiˉ g'aˇ k'o guiˇ toˇ ve ceˇ le. A lo, g'a jehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ chaw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le kanˉ jehˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ kanˉ g'a jehˇ ve yoˬ le. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ shiˍ daꞈ veu leh guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ daꞈ ve mehˍ le. Laiˉ nyi g'a jehˇ ve htaꞈ pa taw le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ kaꞈ 320 g'aˇ gaˬ la oˬ law. G'a jehˇ ve htaꞈ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ mehˍ le. A lo, awˬ g'aˇ chi cawˬ leh huiˍ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ. 30 naˍ htiˍ hk'e yuˬ a leh le awˬ g'aˇ cawˬ ve le. Maˇ hpehꞈ oˬ law mehˍ le, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ oˬ law. Naˉ naꞈ awˬ kiˉ lo taˆ laˇ ve dawˇ maˇ tawˆ oˬ le. Naˉ naꞈ awˬ kiˉ lo g'a taˆ laˇ k'o, taˆ htaˇ k'o taˆ sha jaˇ le. Yaꞈ e htaˇ k'o maˇ yaꞈ e puiˉ k'oˆ ve naˉ naꞈ awˬ kiˉ lo chi. Nawˬ hui hk'e aˉ k'ai leh a ngaˬ k'oˆ hk'e k'ai ve k'oˆ ma. Taˆ htaˇ k'o taˆ puiˉ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ e htaˇ k'o, teˇ pawˆ ve teˇ hkiꞈ nyiˇ hkiꞈ yaꞈ e laˇ ve le. Taˆ ve law k'o, teˇ pawˆ 1 kiˉ lo 2 kiˉ lo kaꞈ taˆ la ve mehˍ le. A lo lo lo. Chaw yaˇ chaw a shaꞈ gaˬ la k'o le, neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo neˇ hui caˇ keu taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le, kuiˬ tawˆ e ve, yehˇ tawˆ e ve le, i ve ceˇ k'oˆ ma Htaiˇ hkawˇ k'o le, เผาผลาญ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui caˇ keu a ve chi le, maˇ yuˬ yehˇ leh hk'e te hpoˆ a laˇ k'o le, awˬ chu hpehꞈ k'o le, g'aˇ hteꞈ chu ve naˉ. A shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ le, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ te maˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e te a laˇ k'o le, ngaˬ hui a ma chi maˇ heˆ caˇ kaꞈ le, g'aˇ hteꞈ chu ve le, oˇ hk'e k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o, a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ caˇ yawˇ cawˇ ve lehˬ le, awˬ chaw cawˬ maˇ ve keu vaˉ mui le. Keu vaˉ mui chi teˇ hpaˍ caˇ yawˆ ceˇ mehˍ le. Keu vaˉ mui caˇ yawˆ ceˇ. Peuˬ aˉ k'o le, carbohydrate cawˬ maˇ ve naˉ le, awˬ teˇ hpaˍ แป้ง teˇ hpaˍ le, carbohydrate cawˬ maˇ ve chi teˇ hpaˍ caˇ yawˆ aꞈ ceˇ le. Chi teˇ hpaˍ chaw le, chu ve ceˇ k'oˆ ma le, chu ve ceˇ hk'e te leh awˬ chu cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ yawˆ k'ai ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, caˇ cawˇ ve lehˬ le, nawˆ hk'ehˇ suhˍ teˇ hpaˍ le, le, awˬ yawˇ cawˬ ve awˬ suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ naˉ le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ le, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ mvuhˇ naw e teˇ hpaˍ maˇ chaweh caˇ cawˇ ve law ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e htaˇ le, neˇ hui awˬ to maˇ chu ve ceˇ le. Chu a laˇ k'o chehˇ haˍ jaˇ mehˍ. Huiˍ kaꞈ huiˍ puiˉ jaˇ, bawˬ kaꞈ bawˬ jaˇ, chaw yaˇ chi chu a laˇ k'o le. Nawˬ hui hk'e k'ai leh ngaˬ k'oˆ po htawˇ, bawˬ jaˇ k'oˆ ve chu a laˇ k'o le. Maˇ hkiˇ oˬ ve le, a ma te kaꞈ maˇ hkiˇ k'oˆ ve, chu a laˇ k'o le. Caˇ k'o e zuhꞈ gaˇ ve le, awˬ g'aˇ maˇ mawˬ mawˬ hk'e k'ai law mehˍ le, chaw yaˇ chi awˬ chu a laˇ k'o le. Bawˬ ve le, bawˬ ve k'oˆ loˍ naˉ le. Le, chaw yaˇ chi awˬ chu a laˇ k'o le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ heuˆ la ve law mehˍ le. Chu a laˇ k'o, uˉ nawˬ nehˆ le, kanˉ te ve kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ laꞈ lehˆ law ceˇ k'oˆ ma chu a laˇ k'o, heˇ maˇ heˇ naˍ tuˉ k'o maˇ suhˍ le. Nawˬ hui awˬ to nawˬ hui chaꞈ nyi a nyi le, teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ ve le, chu a laˇ k'o uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ maˇ gehˬ law ceˇ k'oˆ ma le. Bawˬ kaꞈ bawˬ ve ceˇ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ yuˬ tawˆ gaˇ ve le, bawˬ ve chu ve htaꞈ pa taw hkui na e ve k'oˆ ve naˉ le, hkui na e ve le. Maˇ hpiˆ tehˆ ve naˉ le, a ma te kaꞈ. Oˇ hk'e a k'ai leh a, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon heh te jaˇ leh chi teˇ ceuˬ heh tehꞈ a ve k'oˆ ve, ha laꞈ k'oˆ piˇ a maˇ laˬ mawˬ le. Yawˇ chi teˇ hkui le, iˉ shiˍ cehˬ ti tuˬ naˉ le, yawˇ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve k'oˆ ma chi teˇ hkui le, miˬ k'oˍ duˇ ve naˉ, iˉ shiˍ cehˬ ti tuˬ le, shawˉ awˬ nyi mvuhˇ yeˬ pawˍ a laˇ k'o le, iˉ shiˍ cehˬ ti tuˬ naˉ, avocado ti tuˬ te a ve le, maˇ moˍ cehˬ kaꞈ vuiˬ teh awˬ le, ทุเรียน cehˬ kaꞈ 30 cehˬ vuiˬ teh awˬ mehˍ le. Le, miˬguiˬ a ciˉ cawˬ heˆ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ heuˆ gaˇ ve law k'o le, ngaˬ ve aꞈ dawˬ a ve yoˬ le, co, mehˇ co hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ le, อำเภอสันทราย naˉ le, mehˇ co hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ ngaˬ ve miˬguiˬ aꞈ dawˬ a ve yoˬ le, online kuiˬ hk'e leuˉ a heˆ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ehˉ vuiˬ leh le, hku te caˇ gaˇ, iˉ shiˍ miˬ te caˇ gaˇ ve law k'o le, online kuiˬ leuˉ a heˆ le, ngaˬ ve aꞈ dawˬ a ve le. Ngaˬ ve aꞈ dawˬ a ve le, heuˆ gaˇ k'o le, haˆ ca nyi laˇ le, ca nyi laˇ le. Maˇ heˆ law k'o, miˬguiˬ chaw le, vuiˬ teh a k'o awˬ hpfuhˇ taˆ ve k'oˆ ma le, awˬ mehꞈ g'a kuiˬ teˇ mehˍ le miˬguiˬ lehˬ le, shu e ve hpawˇ maˇ cawˬ le miˬguiˬ k'oˆ ve lehˬ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ lehˬ vuiˬ a k'o le, yaꞈ nyi vuiˬ a kaꞈ sawˉ le, nawˬ ca k'awꞈ hk'awꞈ piˇ a nyi le. Nawˬ vuiˬ a ve hk'e ma le maˇ k'awꞈ piˇ laˇ oˬ le shu le. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ teˇ hpaˍ chaw le nawˬ vuiˬ a ve chi le, vuiˬ a k'o, awˬ mehꞈ g'a hpawˇ diˇ diˇ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ ehˉ le, mvuhˇ hk'awꞈ maˇ vuiˇ jaˇ ve yoˬ le, viˇ jaˇ oˬ le. Yaꞈ k'aw lonˉ a pawˍ la ve a laˬ hk'e suhˍ kiˉ lo hpaˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw lonˉ a pawˍ la ve naˉ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ le heuˆ gaˇ ve chaw caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ geh awˬ le, ngaˬ geh awˬ caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ ve aꞈ dawˬ a ve yoˬ le. Online kuiˬ leuˉ a heˆ k'oˆ ma le, ngaˬ kaꞈ hpu maˇ cawˬ leh vuiˬ maˇ g'a leh le. Ngaˬ kaꞈ vuiˬ a ve le, ngaˬ kaꞈ iˉ shiˍ miˬ te a te leh le, avocado miˬ, maˇ moˍ, maˇ moˍ shiˍ miˬ le, Hk'e te leh ทุเรียน le ngawˆ suhˍ teˇ g'uiˬ te a dawˇ a ve naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ heuˆ gaˇ ve law k'o le, ngaˬ ve Facebook hk'aw loꞈ la leh ca nyi la kaꞈ hpehꞈ aw mehˍ le. Miˬguiˬ teˇ piˇ ehˉ cawˬ le, ngaˬ ve aꞈ dawˇ a ve le. Awˬ lai kuiˬ hk'e cawˬ le, heuˆ gaˇ k'o le ca nyi la mehˍ le. Laˇ hu yaˇ heuˆ tcuh gaˇ ve le, awˬ chawˇ te chehˇ gaˇ ve naˉ le. Laˇ hu chaw k'o le, awˬ chawˇ te chehˇ gaˇ ve le, a shu yawˇ Laˇ hu chaw heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le ca nyi la le, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ le, maˇ hk'aˆ jaˇ le. Ca nyi la k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˇ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˉ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw jaˇ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ leuˉ leh kaꞈ chi teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ le 15 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw chiˇ haw moꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyiˇ nyi law k'o, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ maˇ laˬ heꞈ htaˇ le, teˇ nyi nyiˇ nyi g'uˇ suhˍ lehˬ le haw chiˇ haw moꞈ awˬ shaˉ chi hk'e hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ le mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ toˉ k'o kanˉ te heꞈ ve le. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ ve le saˉ naˆ awˬ shaw taꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ saˉ naˆ awˬ shaw e a ve le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon awˬ heh hk'aw k'ai leh, hku awˬ k'ai leh naˉ le miˬ k'oˍ duˇ e ve ceˇ. Iˉ suhˍ cehˬ te tuˬ miˬ k'oˍ duˇ teh a ve ceˇ le. Suhˉ mvuhˇ yeˬ pawˍ laˇ k'o le iˉ suhˍ cehˬ te tuˬ naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ shehˆ nyi yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ shehˆ nyi yoˬ le. Suhˉ pawˍ law k'o suhˉ peuˬ awˇ nyi loꞈ e ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ 13 nyi le, awˇ ha pa Iˉhpriˍ ha pa 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi 13 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ chaw mawˇ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Htaiˇ chaw kawˇ lawˉ le, yawˇ hui ve hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 13 nyi, awˇ ha pa Iˉhpriˍ ha pa awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ chiˇ piˇ ve le awˬ liˇ te ve naˉ awˬ liˇ yuˬ ve k'oˆ ve naˉ le neˇ hui Laˇ hu yaˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ suhˉ yuˬ leh awˬ liˇ te ve hk'a shuˍ le Htaiˇ chaw kaꞈ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le yawˇ hui ve hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ chiˇ piˇ ve awˬ liˇ te piˇ ve yoˬ le. Chaw mawˇ law k'o, yaˇ nehˬ yaˇ nyu awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le peuˬ laˬ taˉ ve 2525 hk'awꞈ 14 nyi December ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˉ ve lehˬ, teˇ hk'awꞈ le le 13 nyi, awˇ ha pa Iˉhpriˍ ha pa hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo naˉ le chaw mawˇ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ. Oˇ teˇ nyi taˍ veu laˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le le 13 nyi, awˇ ha pa Iˉhpriˍ ha pa kawˇ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ hk'awꞈ suhˉ nyi awˉ lawˉ teˇ nyi taˍ loꞈ la ve awˬ hk'aw lo chaw mawˇ ve awˬ nyi te leh le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ uiˍ la leh awˬ suhˍ nawꞈ la g'a ve lehˬ, awˬ gui awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw uiˍ la g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ le daꞈ la uiˍ la mvuh la g'a ve lehˬ le ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ taˍ kawˍ laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui daꞈ ve suhˆ cehˬ lo awˬ suhˍ awˬ nyu nawꞈ ve suhˆ cehˬ iˉ suhˍ cehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawˍ laˇ ve maˇ daꞈ ve law k'o, awˬ na hpawˇ daꞈ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 13 nyi, awˇ ha pa Iˉhpriˍ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ mehˍ. Chaw mawˇ k'oˆ ve lehˬ le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ chaw mawˇ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve chaw mawˇ lehˬ, a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve htaꞈ chaw mawˇ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le, a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ te caˇ tcuh ve yoˬ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ jehˇ tcuh ve yoˬ le. Hk'e k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve htaꞈ chaw mawˇ hpu caˍ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ daꞈ jaˇ le. Kanˉ maˇ te caˇ tcuh ve htaꞈ pa taw le, 100 pa po 100 pa chaw mawˇ hpu tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hu laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ i k'ai ve chaw le, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ i k'ai chehˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ ve lehˬ le, yaˇ ehˉ paw la ve maˇ cawˬ maˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ mawˇ la ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kawˇ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ awˉ lawˉ peu teˇ nyi taˍ loꞈ e ve htaꞈ pa taw le, chaw mawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh chaw mawˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo chaw mawˇ htaꞈ le iˉ kaˆ chiˇ piˇ leh le, chaw mawˇ geh awˬ liˇ yuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ, nyi ma nyuˇ nehˬ yawˆ yan puiˉ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw lehˬ le, chaw htaꞈ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ le. Yaˇ nehˬ chaw mawˇ htaꞈ yawˆ yan ve chi lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ yoˬ le. Chaw mawˇ htaꞈ lehˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te ve yoˬ le. Chaw mawˇ ngaˬ hui aꞈ kehˉ a shaꞈ maˇ ve law k'o le, awˬ viˉ k'o awˬ viˉ tehꞈ hk'a dehꞈ g'a kuˬ ve yoˬ le. A pi k'o a pi, a puˍ k'o a puˍ hk'a dehꞈ g'a kuˬ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le, nyuˇ nehˬ yawˆ yan puiˉ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ, hk'e k'o le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a loˬ, iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ ve peˬ-oˬ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ tehˬ tehˬ law k'o le, kawˇ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ htaˇ iˉ kaˆ maˇ g'a bawˆ pfuhˍ daꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ le อุโมงค์ท่าแพ teˇ taw hpawˇ naˉ le, po htoˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ naˉ le, mawꞈ k'aw hpa kaꞈ maˇ beh ceˇ mehˍ le. Shu mvuhˇmiˬ chaw ca geuˆ la ve mawꞈ k'aw hpa eˬ maˇ beh le, iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ ve heuˆ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ ceˇ. Taˍ nyuꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ loꞈ la leh g'a k'awꞈ k'oˆ maˍ ve le. Ngaˬ hui chi hk'awꞈ kawˇ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ awˬ hk'aw lo liꞈ guiˇ tcuh laˇ ve k'oˆ kaꞈ le, iˉ kaˆ chi hk'e maˇ g'a te pfuhˍ daꞈ maˇ g'a liꞈ daꞈ k'oˆ leh awˬ liˇ teh ve k'oˆ leh le, k'oˆ maˍ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaˇ laˇ teˇ hpaˍ chaw le, Htaiˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw le, po htoˇ yawˇ hui iˉ kaˆ bawˆ pfuhˍ daꞈ ve mawꞈ k'aw hpa eˬ maˇ beh ceˇ k'oˆ ma le. Yawˇ ehˬ hk'a biˇ k'ai ceˇ mehˍ le. Taˍ nyuꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh le g'a k'awꞈ haˇ ve ceˇ mehˍ le. Taˍ nyuꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ haˇ htaˇ gaˬ e ve yoˬ ceˇ mehˍ le. A loˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ k'o mawꞈ k'aw hpa beh puiˉ a k'oˆ ma le, a naˍ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chaw chi awˬ na kaꞈ a ciˉ kaꞈ a ciˉ k'o na kaꞈ na yuˬ puiˉ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, mawꞈ k'aw hpa beh ve le maˇ oˬ ve, 80 90% lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw lehˬ le mawꞈ k'aw hpa beh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la ve chaw mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ maˇ beh law ceˇ k'oˆ ma, naˇ kaꞈ a naˍ ma maˇ keu ve naˉ le. Saˍ leuˉ leh kaˇ laˇ teˇ hpaˍ le maˇ keu ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ iˉ kaˆ maˇ g'a pfuhˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ a loˬ maˇ na laˇ oˬ ceˇ k'oˆ ma le. Le iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ k'ai ve ceˇ mehˍ, iˉ kaˆ bawˆ pfuhˍ daꞈ ve ceˇ, mawꞈ k'aw kaꞈ maˇ beh beh te leh le taˍ nyuꞈ kaꞈ k'awꞈ loꞈ e leh g'a k'awꞈ haˇ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ maˇ g'a pfuhˍ daꞈ k'oˆ a ve mehˍ le, iˉ kaˆ maˇ g'a pfuhˍ daꞈ k'oˆ a ve le. Kawˇ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ liꞈ guiˇ hpehꞈ awˬ, yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ maˇ g'a bawˆ pfuhˍ daꞈ le, hpawˇ deuˬ maˇ g'a soˆ sehˉ daꞈ le, sha pehˍ hpfuhˇ te a leh maˇ g'a liꞈ guiˇ tzuhˬ maˇ g'a dawˬ maˇ g'a haw tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nyiˉ teꞈ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le liꞈ guiˇ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ teh a ve htaꞈ pa taw a yiˇ te a k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Iˉ kaˆ maˇ g'a bawˆ pfuhˍ daꞈ k'oˆ ve naˉ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve hpaˍ shaˍ hpawˇ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh leh le, chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aˇ suh ceh tiˉ g'a liꞈ guiˇ awˬ k'oˆ ve naˉ le, chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aˇ suh ceh tiˉ g'a te g'a haꞈ shaˉ awˬ k'oˆ ve mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ hk'e le iˉ kaˆ pfuhˇ toˇ a le iˉ kaˆ bawˆ pfuhˍ toˇ ve le oˇ hk'e maˇ g'a te k'oˆ a ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, shu mvuhˇmiˬ chaw chaw loꞈ la leh le, liꞈ guiˇ ve ceˇ k'oˆ ma yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ law le, kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ law k'o taˇ te mehˍ le, te ve law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le. Awˬ liˇ teˇ hpaˍ teh leh nyiˇ a ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui te yaꞈ ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ le shu muiˉ ve le htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˇ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ le. Shehˆ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la-oˬ ve mehˍ le. Suhˍ nyi shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ ve awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ a loˍ hk'a caweh maˇ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˍ nyi shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ ve lehˬ, 12 nyi taˍ leh 18 nyi hk'a gaˬ ceˇ le, suhˍ nyi shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ ve k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o le, mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ kaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ mehˍ le. Suhˍ nyi shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to le hk'a dehꞈ faˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, caꞈ hkui yehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui maˇ faˍ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve law k'o le, neˉ hui luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ la mehˍ. Leh le luˬ k'ai siˆ k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ le hk'aˬ hk'e taw gu daꞈ k'oˆ kaꞈ le, awˬ piˍ hk'aˇ awˬ maˇ k'awꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Hkui g'awˇ hteh laꞈ g'awˇ hteh leh shu taˍ keu kaꞈ le, peuˬ laˉ ve maˇ keu a ve hk'e le maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kawˇ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chaw kaꞈ guiˇ toˇ ve heuˆ kaꞈ heuˆ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ caˇ taˇ dawˬ mehˍ le. Le luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui k'ai k'ai laˬ laˬ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ caꞈ hkui teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ le. Shaˍ tiꞈ k'oˆ ve chaw awˬ leuˉ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ hk'aˇ suh nyi ve law k'o, yaꞈ nyi 13 nyi taˍ leh 15 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ceˇ mehˍ le. Haw ve awˬ shaˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˇ loꞈ la taˍ ve ceˇ. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ aˉ k'o le 16 nyi taˍ leh 19 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ le meuˆ laˬ taˍ ve mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo laˬ ve htaꞈ pa taw le chaw kaꞈ suh leh le mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai seˆ k'ai maˇ jaˇ law mehˍ le. Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le hpehꞈ chehˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi nyiˇ diˬ awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o maˇ gaˬ la ceˇ mehˍ le, maˇ gaˬ la ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 16 nyi taˍ leh 19 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui sa taˇ nyi ve law k'o le Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุเมกี k'oˆ ve ceˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ puiˉ laˬ ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ 58 g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ le. Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le g'a hpfuhˇ chehˇ law mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ law mehˍ. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi hk'aw paˉ awˬ kaꞈ India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laiˉ puiˉ loꞈ la law ceˇ le. India mvuhˇmiˬ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ law k'o Covid aꞈ tiˉ beh daꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ le Covid a naˍ awˬ lawn htaꞈ awˬ hk'aˇ awˬ lawn na g'a laˇ ve htaꞈ pa taw yuˬ daꞈ g'aˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ law k'o yuˬ daꞈ g'aˇ la chehˇ awˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a naˍ Covid chi lehˬ le maˇ naˬ jaˇ k'oˆ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ le chaw suh maˇ chehˇ ve mehˍ le. Teˇ nyi le le kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le nyi ve law k'o, a naˬ COVID hpehꞈ leh chaw suh ve lehˬ le, awˬ ha g'aˇ gaˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ ha g'aˇ gaˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ca guiˇ toˇ ve le, ca guiˇ toˇ ve law k'o kaꞈ le, shaˍ tiꞈ te leh le a naˬ COVID teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˬ COVID awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ piˍ ceh kaꞈ le yuˬ daꞈ maˇ peuˬ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˬ COVID awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la-oˬ ceˇ. A naˬ COVID le awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron BA3 BA4 k'oˆ ve ceˇ le. A lo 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 lo, awˬ pfuhˇ ma kaꞈ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o a naˬ COVID chi kaꞈ le ngaˬ hui geh awˬ maˇ ca peuˬ taˍ law mehˍ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ le awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve yoˬ le. Peuˬ e yoˬ hehˉ, g'aˇ daꞈ e yoˬ hehˉ, dawˇ haˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ neˇ hui dawˇ haˍ ve hk'e le maˇ heˆ law le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˬ COVID awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ le awˬ yaw yehˆ k'awꞈ pehˬ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma le. A lo lo le teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ k'awꞈ pehˬ k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'aꞈ mi leh le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui gu heh gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ COVID pehˉ daꞈ ve kaꞈ le, caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a tcuhˉ nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi 13 nyi awˬ hk'aw lo, awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi kaꞈ a naˬ COVID tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ 23,015 g'aˇ ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˬ COVID hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ 106 g'aˇ ceˇ mehˍ le. COVID hpehꞈ leh chaw suh ve naˉ 106 g'aˇ. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ ceh tiˉ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ COVID hpehꞈ leh chaw naˬ leh suh ve le 4697 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chaw cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e te leh a naˬ COVID pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve kaꞈ le le, chi kaꞈ le, 132,5434 g'aˇ ceˇ. Oˬ le, cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ ceh tiˉ mehˍ le chaw le teˇ laˬ suhˍ shehˉ ceˇ le hk'a peu-eˬ ve k'oˆ a laˇ k'o shehˆ laˬ k'aw shehˉ g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ ve naˉ le. Hk'e te leh naˬ leh suh k'ai peuˬ ve kaꞈ le 26,000 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Chi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˬ COVID pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le, ngaˬ hui จังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ le yaꞈ nyi a naˬ COVID pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e le naˉ le teˇ geh k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le ceˇ haiˇ hpawˇ ve le yaꞈ nyi caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma cawˬ le naˉ le ceˇ haiˇ hpawˇ ve htaꞈ teˇ geh nyi a nyi shaˍ. Yaꞈ nyi ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo PCR tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ 96 g'aˇ ceˇ mehˍ le a naˬ COVID tehˆ g'a ve naˉ 96 g'aˇ ceˇ le. Yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ law le PCR hpawˇ tehˆ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ATK tehˆ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ suh law mehˍ le yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le a naˬ COVID hpehꞈ leh tehˆ g'a ve ATK hpawˇ le 27,000 g'aˇ ceˇ ceˇ haiˇ hpawˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ a naˬ COVID pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve kaꞈ ceˇ haiˇ viˇ yoˬ le อำเภอเมือง hpawˇ 678 g'aˇ. Mehˍ sehˉ awˬ le 212 g'aˇ ceˇ. Mehˍ caˇ awˬ 233 g'aˇ. อำเภอพาน hpawˇ 251 g'aˇ. Viˇ paˍ paoˇ hpawˇ 178 g'aˇ. Mehˍ fa luˉ hpawˇ 71 g'aˇ. Mehˍ suhˉ hpawˇ 141 g'aˇ. Ceˇ hkawˉ hpawˇ kaꞈ 141 g'aˇ. Ceˇ sehˉ awˬ 131 g'aˇ. เวียงชัย hpawˇ 115 g'aˇ. เวียงแก่น hpawˇ 60 g'aˇ. แม่ลาว hpawˇ 63 g'aˇ. อำเภอเทิง hpawˇ 155 g'aˇ. พญาเม็งราย hpawˇ 96 g'aˇ. ป่าแดด hpawˇ 43 g'aˇ. เวียงเชียงรุ้ง hpawˇ le 36 g'aˇ. ขุนตาล hpawˇ 49 g'aˇ. ดอยหลวง hpawˇ kaꞈ 47 g'aˇ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ haiˇ hpawˇ le 18 อำเภอ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ le a naˬ COVID pehˉ daꞈ zuhˆ ve law mehˍ le ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ maˇ heˆ ve yoˬ le a naˬ COVID pehˉ daꞈ ve le. Teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi ve caˇ laˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le PCR hpawˇ tehˆ g'a ve kaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ maˇ taˆ la law mehˍ le. Hk'e te leh, ATK hpawˇ tehꞈ g'a ve kaꞈ le 2700 g'aˇ gaˬ ve lawˬ le, maˇ ve caˇ laˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, guiˇ toˇ ve maˇ k'oˆ le, guiˇ toˇ k'o caˇ toˇ ve naˉ le chaw yaˇ chaw le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ a naˍ hko viꞈ maˇ g'a pehˉ g'a vuiˬ laˇ tuˬ le, สติ taˍ leh hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ le. สติ k'oˆ ve awˬ leuˉ maˇ cawˬ ceˇ le hk'a dehꞈ faꞈ le. Hk'e te leh le, k'awꞈ nyi shaˍ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ hko viꞈ tehꞈ g'a ve hk'aˬ hk'e ma le naˉ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le caˇ laˇ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ PCR hpawˇ tehꞈ g'a ve lehˬ 405 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le ATK hpawˇ tehꞈ g'a ve awˬ 4067 g'aˇ ceˇ mehˍ le ATK hpawˇ naˉ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ hko viꞈ hpehꞈ leh chaw kaꞈ shehˆ g'aˇ suh ve lawˬ le. Chi teˇ hkui a naˍ hko viꞈ hpehꞈ leh naˍ maˇ jaˇ ve le 25 g'aˇ cawˬ taˍ ve ceˇ mehˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a naˍ hko viꞈ chi le maˇ hpehꞈ g'a ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ hko viꞈ awˬ pfuhˇ ma Omicron k'oˆ ve chi lehˬ le, long COVID hpehꞈ maˇ ve lawˬ ceˇ k'oˆ ma le Omicron chi teˇ yaꞈ le a naˍ hko viꞈ awˬ pfuhˇ ma chi naˉ le. A ma te leh le, ngaˬ hui a naˍ hko viꞈ maˇ pehˇ g'a tuˬ hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, a naˍ hko viꞈ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le chi teˇ hkui ve สายพันธุ์ lehˬ Omicron yoˬ le. Hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o le, a naˍ hko viꞈ chi lehˬ pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ ve yoˬ le. Caˇ htaꞈ caˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ pehˉ daꞈ ve nga e jaˇ ceˇ. Hk'e k'o neˇ hui teˇ g'aˇ a naˍ hko viꞈ hpehꞈ veu la k'o neˇ hui yehˬ k'a hk'aw ve chaw htaꞈ kaꞈ caˇ htaꞈ caˇ pehˉ daꞈ k'ai peuˬ la ve ceˇ mehˍ le. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le, a naˍ hko viꞈ awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron chi lehˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ hko viꞈ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le, maw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, long COVID k'oˆ ve hpehꞈ maˇ ve ceˇ. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ le, naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a juˇ sheˍ ve chaw awˬ laˬ g'aˇ cawˬ heꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le nawˬ hui leh a naˍ hko viꞈ hpehꞈ leh le maˇ faˍ leh le hpehꞈ leh, naˆ tsuhˇ vaˆ se maˇ g'a juˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˉ piˇ ve law k'o, yawˇ hui hko viꞈ hpehꞈ ve law k'o, suh la ve yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, a naˍ hko viꞈ chi lehˬ caˇ htaꞈ caˇ pehˉ daꞈ ve nga e jaˇ vaiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui leh le a naˍ hko viꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ laˇ k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˉ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ te maˇ g'a la ve ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ le ngaˬ hui a naˍ hko viꞈ maˇ hpehꞈ ve law k'o daꞈ jaˇ k'oˆ ve naˉ le, hk'a dehꞈ faˍ g'a ve law k'o naˉ le awˬ lawn k'o, a naˍ hko viꞈ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le ngaˬ hui awˬ to chi lehˬ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ maˇ k'awꞈ la lawˬ ceˇ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve le สายพันธุ์ Omicron k'oˆ ve chi le, chi ve lehˬ le awˬ pfuhˇ ma le naˆ tsuhˇ vaˆ se juˇ a ve chaw leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve chaw law k'o maˇ naˬ jaˇ ve yoˬ le, maˇ naˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ leh le naˆ tsuhˇ vaˆ se maˇ g'a juˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, naˬ jaˇ leh awˬ to htawˇ suh la ve yoˬ ceˇ mehˍ le. A lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ yoˬ le teˇ nyi teˇ nyi a naˍ hko viꞈ hpehꞈ leh suh maˇ ve le maˇ oˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se maˇ g'a juˇ heꞈ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ le, chaw awˬ laˬ g'aˇ cawˬ heꞈ ceˇ mehˍ le, laiˉ laˬ g'aˇ cawˬ heꞈ ceˇ le, naˆ tsuhˇ vaˆ se maˇ g'a juˇ sheˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ se juˇ ve chaw teˇ hpaˍ tuˉ k'o le, yaˇ nehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ leh chaw mawˇ maˇ heˆ law k'o hk'e taw maˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve lehˬ chaw mawˇ leh a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceˇ mehˍ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui le teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ le. Kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ guiˇ toˇ caˇ toˇ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Hk'e te leh shawˉ pawˍ 14 nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ nyiˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ 14 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ teh a ve k'oˆ ma shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw le shawˉ pawˍ 14 nyi awˬ hk'aw lo เขตอุทยาน awˬ hk'aw lo guiˇ kuiˬ awˬ ti teˇ kaˬ le le kaꞈ le, loꞈ la hpuˇ liꞈ maꞈ hpuˇ maˇ g'awˆ ceˇ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 14 nyi awˬ hk'aw lo le yehˬ k'a awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le. yehˬ k'a ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ a kaꞈ le, yehˬ k'a hk'aw haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ fuiˍ daꞈ g'a ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ leh yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ technology daꞈ jaˇ le. Messenger hpawˇ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, Line hpawˇ le, ngaˬ hui video call teˇ hpaˍ te daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Le neˉ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ gaˇ ve law k'o kaꞈ le, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ nga jaˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ yehˬ k'a ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Yehˬ k'a k'oˆ ve lehˬ, i ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ nyi ma hpawˇ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ ve law k'o le, aˬ ma te kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ loꞈ la ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve law k'o le, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ chaw mehˇ peuˬ ve ceˇ k'oˆ ma tawˆ e peuˬ ve ceˇ. Yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon le, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ g'a na ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, dawˇ cawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui le, neˉ hui dawˇ cawˇ ve heuˆ gaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teh maˇ hpehꞈ le. Neˉ hui dawˇ cawˇ, neˉ hui heuˆ gaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ teh leh, neˉ hui ve yehˬ k'a hk'aw ve chaw ve awˬ hkawˇ maˇ na ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ nyi ma sha kaꞈ le, nawˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ g'a te ve htaꞈ pa taw nawˬ nyi ma sha kaꞈ, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw nyi ma maˇ sha laˇ k'o le, ha lehˬ ve k'oˆ kaꞈ le, ha lehˬ maˇ biˇ g'a mehˍ le, ha lehˬ maˇ biˇ g'a mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, yehˬ k'a hk'aw teˇ geh ha lehˬ dawˇ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na daꞈ leh le, ngaˬ dawˇ cawˇ nawˬ dawˇ cawˇ ve kaꞈ le, g'a na g'a daꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ lehˬ na g'a daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o, yehˬ k'a hk'aw yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca maˇ g'a ceˇ mehˍ. Leh le yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo le, yuˇ hkanˍ ve nyi ma le, chi maˇ maˇ cawˬ piˇ ceˇ. Yuˇ hkanˍ ve nyi ma le, chi maˇ maˇ cawˬ piˇ ceˇ le, yuˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma le. Yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, laiˉ pawˆ ve awˬ hk'aw lo le, naˍ paw maˇ na sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Nyi ma maˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la ve yoˬ. Mehˆ suhˍ maˇ nyi sha tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le, yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo. Chi htaꞈ pa taw le, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ heuˆ daꞈ heꞈ htaˇ yehˬ k'a ca htaˇ law k'o le, mehˆ suhˍ nyiˇ paˉ hk'a dehꞈ hpaw nyi ceˇ, naˍ paw kaꞈ nyiˇ paˉ hk'a dehꞈ na ceˇ le. Hk'e k'o, heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ k'a taˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, mehˆ suhˍ teˇ paˉ cuˇ aꞈ leh teˇ paˉ e ceh nyi ceˇ, naˍ paw kaꞈ teˇ paˉ e ceh na ceˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chaw yaˇ chaw le teˇ geh chehˇ a laˇ k'o le, maˇ haꞈ lu diˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve k'oˆ ma le. Maˇ haꞈ lu diˍ ve, maˇ nyi sha ve, maˇ na sha ve tawˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a yuˇ hkanˍ ve naˉ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o le, mehˆ suhˍ teˇ paˉ e ceh nyi ceˇ le, teˇ yanˇ yanˇ law k'o naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo yuˇ hkanˍ ve nyi ma maˇ chaweh g'a cawˬ ve yoˬ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chaw yaˇ kaꞈ yuˇ hkanˍ ve, yuˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma chi i k'ai yawˇ k'ai jaˇ law ceˇ k'oˆ ma, ngaˬ hui chaw yaˇ le yawˇ k'ai jaˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le, yuˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo lehˬ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yawˇ k'ai k'o htawˇ kaꞈ le, yuˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma taˇ yawˇ k'ai piˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, yehˬ k'a ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ le, 14 nyi, awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htawˇ kaꞈ le, a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Yehˬ k'a lehˬ i jaˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve k'o htawˇ kaꞈ le, yehˬ k'a lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ nyi ma hpawˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ yehˬ k'a le le kaꞈ le, ha lehˬ dawˇ sha piˇ le, shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawˆ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca guiˇ toˇ e ve law k'o kaꞈ le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˆ kaꞈ อนามัย teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ka toˆ mehˍ le, laiˉ maˬ laiˉ maˬ le hk'a dehꞈ yuˬ toˇ a taˍ le, naˆ kaꞈ อนามัย teˇ hpaˍ kaꞈ le. Hk'e te leh le ngaˬ hui เจล แอลกอฮอล์ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ toˆ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ law k'o ca guiˇ toˇ ve kaꞈ, bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ caˇ taˇ dawˬ mehˍ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui taˍ nyuꞈ daꞈ teˇ hpaˍ suh a leh le แอลกอฮอล์ teˇ hpaˍ tehˆ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Le, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a le, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawˆ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˉ hui g'a ha lehˬ ve hk'a shuˍ le, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ peuˬ aˉ leh kanˉ g'a k'awꞈ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a g'a ha lehˬ tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Lehˬ awˬ liˇ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. A lo teˇ g'aˇ tiˉ teˇ naˍ liꞈ naꞈ uˉ te k'o, huiˍ jaˇ law k'oˆ ma. Huiˍ jaˇ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ tiˉ le teˇ naˍ liꞈ naꞈ uˉ te ve chi maˇ nga e law mehˍ. Le maˇ nga e law mehˍ le. Hk'e k'o, le awˬ yanˇ tuˉ k'o maˇ peuˬ taˍ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ huiˍ jaˇ law le, teˇ g'aˇ tiˉ naꞈ uˉ te ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve le tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ comment teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw shaˍ le. Awˬ lawn peuˬ YouTube hpawˇ awˬ lawn g'a le. Laˇ oˬ ceˇ mehˍ le na bon law kaw le USA YouTube Laˇ hu kaꞈ meuꞈ keu suhˍ ngaˇ maˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ le. Caˍ laˇ kaꞈ le VT kaꞈ le, นารีรัตน์ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ ve, i caˍ law kaꞈ laꞈ naw peuˬ piˇ laˇ ve, suꞈ na e kaꞈ le nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve le, Laˇ hu ma kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, chaˇ da kaꞈ le nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˉ hpaiˍ hpawˇ chehˇ a ve chaw ceˇ mehˍ le chaˇ da le, teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. บุญชัย caˬ htoˇ e kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. GDF kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. รัตนา kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ ceˇ, kaˇ daꞈ a mawˬ daꞈ a mehˍ ceˇ le. Nawˉ hpa do k'oˆ leh le, a pfuhˍ caˍ mvuhˇ huiˉ hkiˇ liꞈ maiˍ hpawˇ ve suhˍ ceˇ aˉ meh haˉ suh leh yaꞈ nyi tuˬ piˇ aˉ oˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto fuiˍ laˇ chehˇ ve le. Hk'e te leh, Facebook fan page hpawˇ bvuhꞈ laˬ ve htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le na chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Te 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 fuiˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ Laˇ huˍ ma, Laˇ huˍ, ngaˬ Laˇ huˍ ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Mehˍ suiˉ htuˇ hpaˍ oˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ceˇ mehˍ le. Dawˇ e caˍ naˆ hpawˇ kaꞈ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ oˬ ceˇ, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ laꞈ naw peuˬ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ ve leuˉ leh kaꞈ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ.